Þar 40 áfram í bikar, hvernig svona metur þetta? Bara virkilega ánægður sko, vera komin í afturúrslitin. Það var ég hati þessa leiki sko, þetta eru svo mikið erfiði leikir á móti þessum svoköldu minni spámönnum og við bara, ég veit ekki hvort að 4-1 gefur rétta mynd af endilega af leiknum. Grindvíkingar áttu kannski skilið að skora fleiri mörk og þannig að ég er bara virkilega ánægður að við séum komnir áfram. Hvað svona veldur þið ekki að ná að klára þessa leiki svona eins samfærandi gegn minni spámönnum? Ég held bara, ég veit það ekki almennilega sko, ég vissi almennilega svarið við því að þá værum við milljónamæringur. Þetta er náttúrulega bara sko, þetta leikur held ég ársins fyrir Grindavík og svo er bara erfitt að brjóta niður lóblokk hvar sem er í heiminum, hvort sem er í Íslandi eða úti sko og Grindvíkingar vörðust vel, vissulega stjórnuðu við leiknum og örugglega gott possession og allt það kjaftaði sko en það er bara erfitt að brjóta þessi liða bak aftur og í 2-0 og þá kom svona ákveðin værikjar og Grindvíkingar stigu svolítið á bensíngjöfina og skoruðu frábært mark og voru óheppnir eiginlega að jafna ekki. Pálmi bjargaði okkur virkilega vel og þannig að við þurftum að fá smá gæði inn af bekknum til að fá ferskar lappir og þá kláruðu þetta svona fagmannlega en eins og segi 4-1 gefur ekki alveg rétta mynd af leiknum fyrst mér. Jón Guðni klukkaði 60 mínútur í dag, hvernig er svona allra að koma til? Já, það var bara virkilega flott sko, 45 á móti FH og 65-ish á móti Grindvíkingum, þannig að hægt og bítandi, við þurfum ekki að fara fram úr okkur. 2,5 ár og allt í einu bara núna 2 leikir á viku þó að við erum kannski bara 1 hálfleikur og 65, þannig að við þurfum að fara varlega með en so far so good. Talandi FH-leikinn, þú tókst hann upp í stúku, hvernig var svona tilfinningin komandi inn í leikinn og ekki geta verið á hliðarlínunni? Hún var ekki góð sko, ég var frekar stressað en þegar leikurinn byrjaði þá sá ég bara strákarnir voru virkilega fókusarir og þetta virkilega, ef ég að finna svona eitt orð til að lýsa frammistöðum með FH, þá var þetta Evrópu frammistaða, hún var bara virkilega massív og þeir voru fysikal og við tókum bara vel á móti þeim og bara einhvern veginn, já, Evrópu frammistaða var virkilega svona orðið sem ég var að leita af, þannig að það var stressandi en við klárum þetta fagmannlega. Takk hérlega. Takk.